Prezidente Repúblika partisipa CT Group's Global Innovation Challenge ba seguransa alimentár ne'ebé ho tema diskursu Investir iha Seguransa Alimentár, Solusaun sira inovadora hodi enfrenta krize hamlaha globál. Eventu ne'e rasik hala'o iha sede CT Group, iha Nova Iorke, tersa-feira loron 19 fulan Setembru tinan ne'e. Partisipa iha eventu ne'e, Xefe Estadu iha kompromisu hodi ko'alia kona-ba krize hamlaha globál liuhusi solusaun inovadora. Iha nia diskursu subliña importánsia investimentu iha seguransa alimentár no inovasaun hodi enfrenta problema ne'e. Portantu, Global Innovation Challenge kona-ba seguransa alimentár mak inisiativa CT Group ne'ebé halibur hanoin-na'in sira, desizór polítiku no matenek-na'in sira iha indústria hodi diskute no dezenvolve solusaun sira inovadora hodi kombate inseguransa alimentár iha mundu. Eventu ne'e akontese durante programa ofisiál sesaun Asembleia Jerál ONU ba dala 78 iha sede ONU iha Nova Iorke. Partisipasaun Prezidente Horta iha eventu ne'e hatudu dedikasaun Xefe Estadu nian ba problema globál no ninia lideransa iha advokasia ba solusaun sira sustentável hasoru hamlaha globál. Reportajen Serlia Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.